Kaeqv bueix ni. Kaeqv aac, mv jienv zinh daaih zeix daaih ga'maah oc. Mbuo yietc zungv ndutv dangh nqorngv oc. Ih hnoi maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc, mbuo yietc zungv mienh muoz daaih mv weic hnyouv oc. Weic zuqc naaiv Zeux Wuonh Jiem Fuqv ninh nyei cuotv seix hlaax caux ninh cuotv seix hnoi, ninh duqv 70 hnyangx oc. 67. 67 hnyangx. Tov mbuo yietc zungv, mbuo daaih yietc zungv ninh zuangx mienh, laengz zingh mbuo daaih guangc gong daaih houc ninh mbuo. Zuangx mienh daaih houc tengx ninh hitv dangh baaix cuotv cietv zei betv naanc liuz, ndo wuov bun ninh yietc cing baeqv getv, hitv dangh ninh baaix zeqc naanc cuotv. Ninh nyei faam-wuonh cietv baeqv lorqc zienh suang lueic ei liangh luoqc liuc, maiv ging mv dongz oc. Haaix dangh ninh baaix wuov zeqc naanc hnangv. Liuz baaix zeqc naanc cuotv mingh liuz, cingx daaih mbuo aengx baaix nzuonx ndo wuov faam-wuonh cietv baeqv, baaix nzuonx dangh saeng dangh wangc. Yiem naaiv jiex mingh ninh mbuo aengx biomv nzunc ndo wuov nzac sing daaih liuz, mbuo biei dauh deix sieqv dorn haiz gorngv yietv baaix nor mbuo ndoqv m'nqorngv oc, yietc zungv haiz gorngv yietv baaix, yietv baaix daaih ndoqv nzunc, nyeic baaix ndoqv nzunc hnangv nor oc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo aengx muangx daaih. Yietv baaix baaix cuotv cin wuonv yaac baengh jauv loz ei jauv buoqc loz suiv tuix o youc nyei baaix wei kaav maah naaic kaav saav nyei baengh o korv wei ziepc juov loz baaix heuc nqoi cetv o cetv o faam baaix baaix cuotv naaic daaux tong yaac baengh o butv juangv o butv naaic baaix cuotv o mingh o feix baaix feix daaih naaic baaix cuotv naaic sin mbaih naaic guonv tong yaac baengh o douc leiz wuov sie lorz baaix heuc. Ok, nzunc mbuo aengx biauv. biatc daaih sin, henv douz suiv tuix o heuc, luoqc baaix weih za'kaeqv se naaic, tutv lorqc nyei liuz lorqc, jaa fungx tin lorqc dorngx buangh sin o nqoi o. Cietv zeiz naaic betv naaic, naaic baaix cuotv nyei zien o, kaeqv o se wuonh baengc o, suiv tuix o nqoi. I baac hlaax nyanc naaic lungh daaih nyei zuqc lorqc, tin wuonh deix baengc sin weic o gu. Jiez gorn daaih mbuo baaix bieqc. Yietv daaih naaiv baaix heng aac, mbuo haiz yietv ndongc oc. Yietv daaih baaix naaiv heng aac, yaac baaix nyei wangc oc. Nyei taux naaiv zuangx oc nyanc, yietv zuangx oc ziuh oc bun oc. Nyei baaix weih zuangx cien daaih houx nyei jaax-louh, nzoih daaih gamh ei louh heuc wuonh oc bun oc. Baamh baaix weih baamh wuonh aac, cien baeqv nyei nzuonx oc, baamh wuonh baaix nzuonx oc, buonc oc. Feix baaix ninh dauh naaic ninh mueiz nyei wangc oc, feix gueix baengc orn jienv hei oc jiex. kiouv loh, saeng ei loh, zorqv naaiv zinh louh louh tong. Luoqc baaix wei zuqc ciouv njiec gaengh yaac zuangx oc. Maaiz zuangx maaic naaic siou, maaiz duqv oc zinh oc. Cietv baaix loh, cietv fingx duqv nyunc ziux loh, cietv lorh fingx aav dauh ziux dangh oc saeng. Betv baaix oc, siouc nyuonh naaic tim jangx yaac zaangv oc. Goiv nzuonx zaangc lorh yuonc yaac zaangv oc saeng. Laengz zingh zaangc Yungh Ziepc Saeng, Saeng Sun Gong-Lauh. Saeng Sun Gong-Lauh, gorngv maiv jiex, maiv daaih jiex, Cen juov baaix baaix nzuonx naaic lorngx loz nyei fuqv loh, dangh loh saeng yaac loz loh, maaih ninh loh ciouv. Laengz zingh jiex oix longc nziaauc daaih wiev baaix nzuonx naaic hiaangx huaax nyei yangh loh, hiaangx loh inh, hiaangx gengh loh kuv njiec loh youz. Cen 11 baaix wetv goiv joux yietc sien nyei liuz loh, goiv nzuonx siou loh ninh yaac zuqc loh nzauh. 12 baaix wetv dangh saeng baengh zouv nyei siou hnangv tinc hnangv deix maaih ninh o ciouv. Fienx youz meih faaux daaih dorc jienv mbuo, dangh ninh mbuo biomv baac nzuonx nzung liuz meih cen aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz.